Ini satu pasal pada menyatakan beberapa adab bagi para guru dan pelajar. Adapun pelajar, maka adabnya dan tugasnya itu banyak. Dan tetapi kami atur cabang-cabangnya adab dan tugas yang banyak dalam tujuh jumlah. Dalam pasal nyoe khusus adab guru dan murid. Untuk murid, le that tugas dan adab, tetapi dalam kitab nyoe hanya tujoh boh jumlah mantong. Tugas yang pertama, mendahulukan membersih diri daripada akhlak yang buruk. Geutanyoe watée taneuk beuet, peue na peunyakét até nyang hana gét tapinah. Karena sabda Nabi alaihi salatu wasallam, dibinakan agama di ateueh kebersihan. Nyan hadis. Meunyoe seucara lahé dan tanyoe jeuet bahasa Arab, broh beugleh, bajée beugleh, ija beugleh, keupiah beugleh. Watée geupeuleueh seucara agama, tidaklah bersih itu dimaksudkan pada pakaian, tapi dalam hati. Jadi, adak bajée brok di abeuet hana masalah. Até nyang penting beugleh. Sigohlom beuet, até beugleh. Dan menunjuki di atasnya oleh firman-Nya Allah Ta'ala, "Innamal musyrikuna najas." Orang musyrik itu najis. Padahai leubeh gleh awaknyan ngon geutanyoe. Na neukalon keudè Cina. Samalanga jameun na keudè Cina. Meunyoe bak ureuëng tanyoe tajép kupi, glah nyan teutap na kuto, leubeh-leubeh nyang meugaréh-garéh bunoe, nyang ruweueng nyan ka kuneng. Tapi tajép ié bak keudè Cina, gleh. Karena ureuëng tanyoe hana pakai sikat, hana pakai sabon, tamah pangkai, han geutem, niet laba, geurhah lah glah ngon ié tok. Ié nyan pih mulai beungoh sampai trok keudè. Cuma hana suci nyan sagai. Meunyoe bersih, bersih ureuëng kafir kadang-kadang. Cuma hana suci. Geutanyoe suci tapi hana bersih. Nyang geumaksud inoe bandua kon. Karena nyang maksud inoe até. Sampai ureuëng musyrik geukheun najih lam Quran. Nyan peutanda peue? Kon najih zahir. Até hana beutôi. Jadi, bék na peungeurtian itu, tanyoe meunyoe ka lheueh tatui seumayang, hanjeuet mat jaroe ngon kafé. Meurumpok si Akong meujalan, hanjeuet mat jaroe, najih kah, ka tampa teuntèe. Bayyana, geupeunyata lé Allah Ta'ala dengan ayat tersebut bahwa sungguh najasah itu tidak tertentu dengan pakaian. Maka, selama tidak dibersihkan batin daripada kotoran, tidak menerima ianya hati akan ilmu yang manfaat dalam bidang agama, dan tidak bersinar ianya hati dengan nur ilmu. Tajak beuet até kuto, padum boh peunyakét brok na lam até geutanyoe mandum. Tabeuet, tabeuet laju. Até geutanyoe han teurimong, peutanda jih bagaih dua. Lheueh tabeuet, hana muphom, tatreun bak ringieng ka han teupuléh meusikrek. Nyan peutanda até kuto. Dan han bersinar até. Peue-peue nyang tabaca han tamong seupôt. Kheun Ibnu Mas'ud, tidaklah ilmu itu dengan banyak riwayat. Hanya saja ilmu itu cahaya yang dicurahkan dalam hati. Ilmunya dari Allah, karena geupeugah bak laén, "Wal ilmu nurun, wa nurullah la yahdi lil asi." Kon le riwayat, tapai hadih, tapai kitab, gohlom teuntèe didong lam até geutanyoe. Nyang didong lam até geutanyoe, peurtama, modal até beugleh. Meunyoe até gleh, hana lé kotoran akhlak-akhlak nyang brok, ilmu nyan idong keudroe. Geutamsilkan dalam Ihya, teuntra pinah saboh batalion. Oh, trok bak tangsi, nyoe tangsi basa Aceh, asrama. Teuntra awai gohlom iteubiet. Awak bunoe kah itamong hana, peue tatamong na ureuëng dalam. Yo, ya, yarji'u min haitsu atat. Ilmu datang kepada hati, hati kotor, yarji'u min haitsu atat, kembali kepada tempat semulanya, yaitu bak Allah. Karena ilmu nurun, ilmu cahaya daripada Allah. Geujok keu geutanyoe, trok bak até, kuto até, teumpat ilmu bak até, kon bak ulée. Nyang ka gura lom. Geutanyoe watée han phon surah ka hinoe teujeupet. Soe na geusuk hinoe. Nah, ilmu hinoe bak até. Lagée sente geupeugah. Sente keunan bola. Óh lheueh bola na ablak. Deungon ablak nyan meutipék hu keudeh bak bintéh. Nyoe hana ablak ho hu, meusimpreue. Na manfaat sinte meusipreue? Hana. Beuna nyang hu tasetel lom beubulat bék itam teungoh. Nyoe keunoe bak ulée nyoe, hata bulat bak bintéh meunyoe bak surah sente. Nur Allah, ilmu lam até, bulat keunoe. Jadi nyang tacok manfaat bulat sente nyan nyang meutipék bak bintéh keunan, nyoe hinoe iduek, maka han phon surah teupeu ulée. Hana meusidroe ureuëng han phon surah. Nyang parah balek sigoe-goe. Han phon surah dan pelah. Tanyong lé ureuëng pakon inan. Inoe ileumé duek. Jadi kheun kasratir riwayat. Ada le that tabeuet meunyoe até kuto hai tamong. Lagée hana cit. Yang penting tugas pertama lagée geuseubut inoe, wazifatul ula bunoe membersihkan hati. Kheun sebahagian muhakkik, kami belajar ilmu bukan karena Allah, maka enggan ilmu bahwa ada ia kecuali karena Allah. Artinya, ilmu enggan dan menegah diri di atas kita, maka tidak terbuka bagi kita hakikatnya ilmu, dan hanya saja hasil bagi kita oleh hadisnya dan lafaznya. Hakikat ilmu kan nur bunoe, cahaya. Meunyoe até hana bersih, karena kon tamita ileumé karena Allah, han item. Nyang hakikat ileumé han item, nyang na cit lafaz. Nyang keu nyang lôn peugah-peugah, baca barangkasoe jeuet, bahkan meunyoe gob baca roh lom. Awak-awak nyang penting bacaan nyan kan hana ikheun Mahli, Al-Mahalli. Nyoe tanyoe peue kitab Mahli, habéh ti. Igoe han Al-Mahalli. Dalam peue nyang meutuléhkan Amirah. Ha, tanyoe Umairah, asai ka meujo ju keunan kan. Kaliyubi. Ada je Kulyubi. Jadi bék tergoda geutanyoe dengan gob baca nyang roh, kadang-kadang nyan hanya lafaz, kon ilmu. Wazifah yang kedua. Tugas yang kedua, bahwa menyedikitkan seorang murid akan sangkut pautnya. Bék na le sangkut paut ho laén. Meunyoe istilah jinoe fokus. Meunyoe geutanyoe ka tabeuet, fokus untuk mata pelajaran nyang teungoh geutanyoe beuet. Bék mubagi pikeran ho laén. Meunyoe teungoh tabeuet mubagi pikeran ho laén, nyan han peunoh ileumé nyang tarumpok dan menjauhkan diri daripada tanah airnya. Hanjeuet bri gampông. Hai. Di Mideuen, dayah Mudi, nyang na malém di gampông padub droe ureuëng sagai. Nyang reutak awai, Musin. Ayah Tuan Walid, Musin. Nyan Mideuen Geudong. Teungku Wahab, almarhum, Idi Cut. Nyang dudoe lé nyoe. Toh. Nyang keududoe. Teungoh tapeugah dudoe. Nyang dudoe lé nyoe, tamah Abi Mae. Nyang dudoe na lhèe peuet, lhèe droe. Nyoe ka lôn pimpinan, nyan Abon pimpinan. Watèe Abon pimpinan, ureueng toe dayah geujak intat keunan han geuteurimong. Geutunyok Panton Labu, Lhok Nibong, Lamno. Pakon han geuteurimong? Laloe. Ureueng meunyoe ka ijok aneuk bak dayah han malém keu teungku salah. Padahai aneuk salah, droe geuh salah lom. Lheueh geujok ka lheueh hana kontrol. Itanyoe meunyoe ramé, ék takontrol aneuk miet gampông beu-ibeuet. I rumoh ka ijak lé bajôh bu, trok keunan u bilék, u bilék iwoe, igoe ibeuet, ijih. Jadi daftar nan ka 10 thon, ibeuet meunan 2 thon. Han teurimong. Watée trok lôn pimpinan, han trok até lôn tulak, karena lôn muda mantong. Nyan intat aneuk ureuëng tuha. Lôn balek teuk tuka piréng kan, kaset tuka. Lôn teurimong aneuk droeneuh, tapi neupeumeudagang, bék woe bu rumoh. Tahu, hai meunyoe peumeudagang kan péng. Péng bloe eungkot, meunyoe breuh kan hai rumoh, bloe eungkot. Ijak keudè jak bloe eungkot, peureulée jép kupi lom. Han sép ngon jak bloe eungkot mantong. Tahu, lôn peugah teuk tujuan lôn. Pakon tujuan lôn, lôn yue peumeudagang droeneuh nak teutap ibeuet. Cuma nyang namanya ureuëng gampông kan peureulée bantuan, treun u blang, u blang, treun dan keu meukoh. Lôn pupui. Watée treun u blang, 15 uroe jeuet neupakée. Keu meukoh 15 uroe, tapi syarat. Jiwoe ikeurija uroe malam beuibeuet. Cara jih, droeneuh lheueh nipajoh bu aneuk di rumoh, neuintat beutrok u balée. Bék neudong idéh bak pintoe meulasah ka itamong u dayah bék. Neu-eu cok kitab jiék u balée baru. Nyan berhasil peuet meunyoe hana salah. Sulaiman, jinoe ka geuseumeubeuet di Krueng Panyoe, aneuk Imum Majid. Azhar meuninggai watée tsunami, aneuk Imum Maknu nyang meukari-kari. Aneuk Abang Ali sinan, Marzuki. Marzuki Ali. Mantong inoe. Na mengajar deh. Hana urusan lôn, hana teupeu lôn. Nyang ka meuninggai. Munzir, Nazir, Nazir. Nah, Abi Mae dah ipak iduek hom. Nya Abi Mae keudeh Ulok Nibong, masa Abon, ka masa lôn nyang gét na hana bileueng nyoe. Geududoe sigoe ngon Nikman, woe mudi. Awai keudeh. Meunyoe laén lagée Lutfi Arungan, na u Lamno lom. Dudoe woe lom mudi. Nyan buet droeneuh meuranto. Lam syair jih pun. Akhi lan tanalal ilma illa bisittatin, dzaka'in wa hirsin wa ijtihadin wa bulghatin. Ustazi. Wah tulis zaman ni hana meuranto na. Hana roh berarti hana si ya. Nyoe paih hana si deh kana inoe. Hoka. Hoka. Yub'id an watni hatta yatafarraga qalbuhu lil ilmi. Kan cocok kan? Merantau sehingga kosong hatinya bagi ilmu, meunyoe gampông jak u blang. Meuikat mantong, meunyoe kata merantau, fokus kepada belajar, hana lé teuingat tahu. Wadhifah nyang keulhèe bahwa bèk teugabu di ateueh ileumèe dan bèk tanyoe peugöt droe teuh amir, ureueng peurintah di ateueh guru. Teugabu deungon ileumèe hana siap menerima. Óh tabeuet na surah lam até teuh kon. Meunyoe kon hinan laju pro, bèk peuem. Bahaya that peuem. Nyan neubeuet bak lôn keu na surah lam até droeneuh, itulak, neupeuem teuk. Hanjeuet, hinoe ju. Dan bèk peugah u likot, kubeuet bak teungku jih meunoe, kubeuet bak Walid meunoe, kubeuet bak teungku jih meunoe. Bèk. Meunyoe hana jeulaih, tanyong. Guru pih enteuk na ada keunoe, meunyoe hanjeuet jaweueb, jaweueb. Enteuk keu jinoe, enteuk pajan ukeue. Na ada guru. Bèk guru pih peutheun ideh, na cit guru bèk. Surah ka salah, geupeutheun. Keucuali ureueng teugabu, nyan jeuet. Lôn pernah masa Abu Panton, na sidroe murid teugabu bacut. Keunong lôn kheun kitab. Jameun kamoe glah limong, hana geubaca kitab lé guru. Inoe mantong nyan. Geudebat di sidroe ngon. Lôn ka lôn rasa salah surah lôn. Abu Panton geubeudôh dan geupeutheun surah lôn, padahai salah. Trôh beuet lôn jak u bilék, lôn tanyong, "Surah lôn salah meunoe, keupeue Abu peutheun?" Nyan jih na mong. Meunyoe tapeubeutôi ata jih, nyan ateueh lé teuh singoh nyan. Jadi, at-takabbur alal mutakabbir sunnatun. Nyan inoe, meunyoe ingin beubagaih jeuet tabeuet, bék teukabô di ateueh ilmu. Oleh nyan ateueh muallim, yata'ammaru. Yata'ammaru kan menjadi amir. Amir pimpinan. Han tatem geutanyoe rendah dengan guru. Bu ateueh geutanyoe. Bék. Bal. Tetapi menyerahkan kepada guru akan zimam ikhtiar. Peue kheun zimam? Keukang. Keukang. Keukang untuk memilih. Jinoe meunyoe di dayah kana peraturan. Teuh kitab, peue iéleumé nyang tabelajar ilée ikut. Bék geutanyoe phon tatamong u dayah gob, ilôn Tuhfah aju. Padahai peraturan inan di Matan Negeri puronan ni. Ha, tapi tuan-tuan ingat, nyan teukeudi sistem dayah. Meunan cit, miseue kon dayah, na teungku siap geuseumeubeuet, na balée lagée saboh kon dayah, ureuëng soe nyak beuet jak keunan. Tagulam tu Tuhfah dia. Tabeuet Matan Negeri gohlom. Nyan hanjeuet lagée nyan. Ikut lagée peutunjuk daripada guru teuh kitab nyang geutanyoe beulajar. Wa ma ja'alallahu, peue nyang kai lingke, ya? Kai lingke-lingke tu. Keudali, keudali hanjeuet di gampông tabeuet meusimpreue pikeran. Wa ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jaufi. Tidak geujadi lé Allah untuk sidroe-droe ureuëng agam inong saban dua boh até dalam rongganya. Maka hanjeuet teungoh tabeuet teungoh pike mita péng. Nyoe gampông taduek kon lagée nyan, payah bantu jak u blang, nyoe na keudè ureuëng chik kah, jak keudè siat jak bantu gobnyan, hanjeuet. Harus merantau, nak fokus kepada pelajaran. Dan karena demikian dikatakan orang, ilmu itu tidak memberi ia akan kamu sebaatnya, sehingga engkau beri akannya ilmu seperti demikian. Meusti teungoh hai jok droe keu geutanyoe, meunyoe gohlom geutanyoe tajok droe geutanyoe keu jih. Bak teumpat laén na geupeugah, teukeudi geutanyoe 100% tajok droe teuh keupada ilmu, tatumpahkan pikeran keu ilmu, nyan siteungoh ibi. Kan mandum nyoe hinoe sang imbas sadub-sadub. Tugas nyang keulhèe bahwa jangan takabur di atas ilmu dan jangan menjadikan diri sebagai pemimpin di atas muallim, tetapi menyerahkan kepada guru akan keukang ikhtiar, pilihan ileumèe nyang akan geupeubeuet keu geutanyoe, guru nyang atur, bèk geutanyoe nyang atur. Perbandingan seperti orang yang sedang sakit yang kronis menyerahkan keukang pilihan kepada tabib. Geutanyoe watèe sakét na taprotes dokto, nyoe ubat nyoe neujok keu lôn, ubat nyoe neusuntik keu lôn. Lôn na pernah lôn protes sigoe, karena selama lôn ubat di luwa nanggroe hana impus. Hana impus, kecuali ineuk operasi. Ipasang nyan lagèe hinoe, rot isuntik, kon impus. Watèe sakét lôn watèe nyan, Dokto Iskandar, ka meuturi ureueng Mamplam, ahli peunyakét dalam. Lôn mayang, nyoe neuci peuubat lôn sigoe, bèk neuimpus. Impus nyan keupeue lé, peue fungsi impus? Hék kurang ubat di luwa nanggroe hantom impus ubat. Jeuet ikheun siteungoh jeuem tempo. Berarti ileumèe awaknyan teutap impus. Nyoe keuputusan IDI, Ikatan Dokter Indonesia. Keupeue jih jak cok keuputusan tuboh-tuboh tanyoe sakét? Dan ka rela tanyoe hana peue impus, keunoe kalon lôn kiban, maté teuh hana impus. Hai peuleueh cit. Siteungoh jeuem jeuet, lôn bi ubat jinoe, meunyoe hana perubahan teutap impus nyan. Jadi, hanjeuet tanyoe atô hai tem neu. Nyan tacau miet lom keudeh nanggroe gob hana. Hai patéh cit. Jadi, lagèe dokto hanjeuet taatô tanyoe, meunan cit guru. Nyoe bèk salah. Teumanyong nyan kon atô, bèk enteuk ka hana jeuet teumanyong. Ilôn hana meurasa lôn seumeubeuet, meunyoe seumeubeuet ureueng saleh. Seumeubeuet ureueng saleh hana kalon-kalon ateueh ureueng, geubaca kitab, geusurah, wallahu alam, Meulawi awai tu. Nanti lôn lagèe nyan. Karena ilôn ingin nyang ata lôn pat hana beutôi. Nyang teupeue hana beutôi ata lôn, ureueng droen. Bak droe lôn beutôi mandum kan? Hai, keu nyang meunan tanyoe. Bak droe pane na tameuakui salah. Baru nyata salah meunyoe han ék tapeutheun. Nyang inan peureulèe beuna ureueng teumanyong. Al-ilmu, huruf bahasa Arab, terkunci. Ilmu terkunci dalam dada ureueng nyang ka mengerti. Kuncinya bak geutanyoe. Soal. Meuhan ka keuh meukunci lam dada ureueng nyang ka muphom, hana tanyong-tanyong. Jadi, bak seumeubeuet, bak beuet hanjeuet saleh. Saleh eunteuk lheueh beuet. Di mana? Teungoh bagoe sapeue aja. Hantom neudeungoe, ya. Ya, hantom neudeungoe. Ilôn cit ata barô mandum tu. Seperti orang yang sedang sakit kronis menyerahkan kekang ikhtiar pilihan peue ubat, peue disuntik, peue dijok pèe kepada tabib daripada tidak bahwa memprotes di atasnya tabib dengan sesuatu pada menuntut satu nok daripada le nok ketiadaan nok nyang laén. Keu lôn Panadol mantong nijok, bèk neubi ubat laén. Hanjeuet, peue nyang bi, bi laju. Cuma nyoe lôn tamong lam bab meuubat bacut, karena kebiasaan geutanyoe beda. Kebiasaan geutanyoe watèe tameuubat, meunyoe hana kureueng tajak u laén, nyoe bèk. Karena yang namanya doktor tajribah, tes. Ibi ubat hana leubeh 3 uroe. Oh, hana kureueng tajak lom bak jih, jigantoe atau jipeuék peue dosis. Nyoe tajak u laén, tes lom. Hinan pih hana kureueng, karena ubat paling rendah ijok. Peraturan doktor lagèe nyan. Tajak u laén, lhèe ho doktor tajak hana kureueng, meuteumeunak teuk padahai droe teuh salah. Harus kembali bak doktor set, alah, doktor set, atau jeuet jak u laén, ubat beuna tinggai, sineuk sapeue mè peuleumah. Ya, nyan tarekat meuubat. Jadi rumpun awak Teungku. Hai, tarekat-tarekat meuubat. Biasa that meunan kan? Phon ilèe beungèh ureueng watèe trok keunan diwawancara, kiban sakét. Nyan eunteuk, tapi geutanyoe, kèe sakét bak droe ku tanyong. Geupike doktor nyang kaca, ka that muphom dulu. Diwawancara sampai na peunyakét nyang hanjeuet ngon alat peuriksa, harus ngon wawancara dan hana nyang putôh sigoe wawancara. Trok lhèe goe nyan muphom. Watèe trok keunan, watèe yudu ilèe nyan itanyong palak di, hai tanyoe sakét, adak ureueng gasoe kan palak. Keu ubat ijok, jarom, jarom laju pu teumanyong-teumanyong. Nyan paling penting teumanyong nyan. Kalau nyan pakon tajak bak doktor harus istirahat ilèe. Meunyoe ban troh keunan ipeuriksa jantong mandum ureueng tinggi darah. Pulom ngon geutangen geujak ngon tapak geujak. Istirahat ilèe. Ho ka, hana untuk holi. Dan sepatutnya bahwa menetap diri di ateueh khidmah muallim. Geutanyoe dalam cara tabeuet, guru nyan beutapeutimang. Nyan peutimang ta ibarat nak itamong mandum ju peue-peue nyang peureulèe. Seperti barang nyang diriwayatkan bahwa sungguh Zaid bin Sabit geuseumayang ateueh saboh janazah. Maka didekatkan baginya akan satu keledai untuk geukandran ia akan nyang keledai. Lheueh seumayang janazah na ureueng mè keledai na geuék. Maka datanglah Ibnu Abbas, maka mengambil ia dengan kekangnya keledai. Maka kheun Zaid, "Sunyikan olehmu daripada kamu, hai aneuk apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Meunyoe rot keuturonan rayeuk Abbas, ya, rayeuk Ibnu Abbas. Kan han trok até Zaid bin Sabit geuduek ateueh keledai nyang geuhue oleh Ibnu Abbas. Geuyue sè, neusè keudéh, bèk roh droen keunoe. Geuseuôt Ibnu Abbas, "Meunan geupeurintah kamoe bahwa kamoe peubuet deungon ulama dan ureueng rayeuk." Hana kuat patéh droeneuh, Rasulullah ka meunan geuyue. Atas nama ulama dan ureueng rayeuk geuyue keledai-keledai, geuyue khidmah, antara laén nyang khidmah uroe nyoe hue keledai. Dan Hur kah? Faqabbala Zaidun yada. Geucom oleh Zaid akan jaroe Ibnu Abbas. Ha. Nyoe sama muphom mangat, ya. Nyang susah hana sama muphom. Di Zaid geuanggap jih apa Nabi, geucom jaroe. Di apa Nabi geuanggap nyoe ulama rayeuk watée nyan, geujak hu keulidée. Jadi masing-masing jaga hak masing-masing. Nyang susah meunyoe hana jaga hak. Hé, ya, meunyoe hana jaga hak, hé. Dan geukheun watée geucom jaroe, demikian geupeurintah kamoe bahwa kamoe peubuet dengan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, masing-masing kelebihan. Ibnu Abbas ahli bait Nabi, geuyue com jaroe lé Nabi, geuyue hormati, droe gobnyan ulama, geuyue hormati bak Ibnu Abbas. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa min akhlaqil mu'min at-tamalluq illa fi talabil ilmi." Tidak termasuk daripada akhlak orang beriman peuasai-asai droe. Nyan tong asai. Hana peulira asai, asai. Asai lagée akai aneuk miet. Meunyoe meulakée, gohlom tabi han iwéh. Nyan tamalok. Meunyoe beuet, geubolehkan hana akhlak nyang brok. Watée tabeuet bak teungku lôn hana muphom, peugah lom, peugah lé lom, hana muphom cit. Tanyong laju, tanyong laju, asai gohlom muphom. Tamalok, peuasai-asai droe, peuaneuk miet droe bak mita ilmu gét, hana brok. Nyang brok bak lakée péng. Tajak bak sidroe talakée péng, hana ibi, hana tawéh-wéh. Igob ka sakét, sakét ié bak iduek, tanyong mantong tapreh. Ha, ka ipeugah hana péng, nyak woe duri, hana woe. Jadi bak mita ileumé boleh peuanjing-anjing diri. Rengek, ha, meunyoe tanyong bak droe han peugah. Rengek, tamalok nyan meurengek, rengek. Asai gohlom muphom tanyong laju bah jra teungku. Keupeue cit geuduek teungku. Wa qila, nyang ka na caé, "Al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kas-saili harbun lil makanil ali." Ilmu itu lari, berperang, melawan bagi seorang pemuda yang takabur, sama dengan air bah lari dari tempat yang tinggi. Lagée ie raya han ie ateueh gunong, meunan cit ilmu han item kepada ureuëng nyang takabur. Wallahu a'lam.